Dihamu permusi nami. Gabi raja nami gabi. Molutuk besirape manis amang inang. Nabuhi terpasa nami dang mardonga pigalas marhamu. Gabi dahuli sa raja nami. Jalan jalan. Naijulu matto. Gabi maraja nami tahu duti mak. Dihita paparan ni putta toga si matupang nagabi. Tulu hita noaing na maramarangi. Tongod di raja siap pudam mabona di ulaut. Upasaha ma tuhadoli. Raja toga torok doh raja siap turi mangulaun ulaut taut. Marsuara mau. Sada mata hita. Buat kamang buru nunga rade bihamu. Gabi jala horas. Dihami majolo tortoron anda pasaton nami dotik kitu hamu ate mau liate madi di bata mau liate manang dihita saluhuna diari nauli di bulan nadeng kano gok kelas ni rohata mar hite na majalo pasu pardoka saripian anak kota sian di bata mar hite na posona di tongani huriai ulahonot tama ulaon adat siapa takota alan i sadama tahita agyak marhite ulau taon las rohata dihitak kan marhamarangi nang namar hula marburu gabi sangap ma di debata songoni ma dihamu na malo nami dinokjong kami nang gisopaparan pun nami tugas si matupang anak buru beri di alaman namarapang namar jual para taran nyarak paret barasan di buruon dinalaho mabuat tuan ilonon alani jumulo ma alu dama tua mata martua debata. Alu damang ma tomat taraza inat tasori pada nalia dalulu. Asa marmula do nauli marmula na dengga. Bae mamang kotang mulai. Asa husap pasubahami tuhat tadi bata si gom nasa perluhutan songoni nang amat taraja inat tasori pada nang naliat dalulu bae mamang kodak sopai nama ngaliatok kita dosrohata sahalima manak telu hali sahalima nak dos marhatta telu hali mayate meletup penaka bisa hali telu hali daw penata mangaliat sahalima dosrohata jolo tapados do taita ngalas rohata di sini meletup sahalima ngaliat di jolo manusu bolon mangyuk mahita na maramarang isongoni nang kapaniaran dihami majong ang buroda anna pedi hamate anggiama pinitani ulaut tadi bahasa sadarion lihat panggabean lihat perhorasan dihita namar hamarangi songoni nang diak ka namar hula marbu bay mamang godang lihat dijolo ma bola tortor dijolo terus mangaliat terus mangaliat